Ríkið hefur hafnað öllum bótakröfum Guðjóns Skarphéðinssonar, eins þeirra sem sýknaðir voru í Guðmundar- og Geirfinnsmálum. Lögmaður hans hefur áhyggjur á pólitískum afskiptum af dómsvaldi. Milljónir manna kröfðust aðgerða gegn loftslagsvá allan heim í dag. Greta Thunberg segist aldrei hafa getað ímyndað sér viðlíka stuðning við kröfur sínar aðgerðir í loftslagsmálum. Ár á Vesturlandi eru orðnar miklar að vöxtum eftir úrhelli. Rennsli í Norðurá var sexfalt meira síðdegis en á miðvikudag. Fossinn Glanni ekki líkur sjálfum sér, svo stór hann orðinn. Samkomulegum uppbyggingu samgöngumannvirkja á höfuðborgarsvæðinu í höfn og verður undirritað á fimmtudaginn. Með því opnað fyrir að Sundabraut verði lögð. 40 ár í dag liðin frá komu 34 víetnamskra flóttamanna til landsins. Mér efst í huga þakklæti, sagði einn þegar hann leit öxl í dag. Komið sæl. Íslenska ríkið hefur hafnað 1,3 milljarða króna bótakröfu Guðjóns Skarphéðinssonar, eins þeirra sem sýknaðir voru í Guðmundar- og Geirfinnsmálunum. Ríkisstjórnin vill engu að síður halda áfram að reyna að ná sáttum. Í kjölfar sýknudóms Hæstaréttar í september 2018 skipaði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra nefnd til að leiða viðræður og sátta umleitanir vegna endurupptöku Guðmundar- og Geirfinnsmála. Sátta viðræður fór í strand og þá stemdi Guðjón ríkinu og krafðist bóta upp á 1,3 milljarð króna. Í greinargerð ríkisins sem lögð var fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í gær kemur fram að ríkið hafni öllu málatilbúnaði Guðjóns, bæði á grundvelli fyrningar og eins þess að Guðjón hafi sjálfur átt hlut í þeim aðgerðum sem hann byggi bótakröfur sínar á. Andri Árnason, settur ríkislögmaður, vildi lítið tjá sig máli þegar fréttastofa náði tala af honum í dag. Hann sagði þó að lögin hafi gert ráð fyrir því að bótaréttur þeirra sem krefjast bóta á þeim forsendum sem hér ræði stýrist af því hvort þeir hafi átt sök á því að þeir voru dæmdir. Þetta mál sé mjög sérstakt, þar sé gamalt og flókið og því erfitt viðureignar. Lögmaður Guðjóns, Ragnar Aðalsteinsson, lýsir furðu sinni á þessu málatilbúnaði. Hann telur Guðjón eiga skilyrðislausan bótarétt. Hann hefur gagnrýnt ríkisstjórn og ríkislögmann harðlega í fjölmiðlum í dag. Forsætisráðherra sendi frá sér yfirlýsingu í morgun vegna málsins. Þar kom fram að lögð hafi verið áhersla á að ríkið væri tilbúið að semja sanngjarnar bætur til þeirra sem sýknaðir voru. Ríkisstjórnin muni halda áfram að leita að lausn sem aðilar geti verið sáttir við. Að öðru leyti vildi Katrín ekki tjá sig málið. Ragnar, þú ert lögmaður Guðjóns, hvernig tók hann þessum fréttum? Hann tók þeim með jafnaðargeði eins og öðrum fréttum og lætur þetta ekki slás út á leginu. Nei. En bjóstu við því að ríkislögmaður myndi samþykja þessa bótakröfu? Ég hafði nokkra ástæði til þess að hann myndi ekki ganga svo langt að krefja sýknu vegna þess að þetta mál snýst ekki neitt annað en fjárhæð tiltölulega einfalt að öðru leyti en það þarf að finna hinar sameiginlegu fjárhæð sem að dómstólar munu síðan gera. En ríkið tók þá stefnu að reyna flækja málið sem mest og varp inn í það alls konar hlutum sem eru málinu óviðkomandi þess að reyna að gera það langdrægt og fjallum allt annað en þá að fjalla. En þessi krafa 1,3 milljarðar er nú ekki einfaldlega há og myndu kannski lækka kröfuna til að ná einhverjum sáttum? Það er ekki ljóst hvort að ríkið hefur áhugaði að ræða við Guðjón umbjóðandi minnum sættir eða ekki. En fjárhæðin miðast bara við fordæmi, fyrstur hans fordæmi frá 1983, þar sem að fjórir menn voru í gæsluvarhaldi í sama fangelsi á sama tíma og fengu dæmdar bætur 83 sem að nemur þessari fjárhæð framreiknaðar og umreiknaðri. Nýir dómar landsréttar eru líka miklu hærri heldur en þær fjárhæðir sem að ríkið nefndi í samræðum við mig. Þú gafst í kynni einhvers konar pólitísk afskipti af dómsvaldinu, hvað myndir því? Það sem já við er það að við hljótum að áhyggjur af því þegar við verðum þess vör að framkvæmdavaldið er að skipta sér af skipun dómara í landsrétt og þar með auklust í aðra dómstóla. Í málins og þessu þarf umbjóndi minn að gaggrina ekki bara lögreglu og ákjöra valdendur líka dómstóluna, sakadóm Reykjavíkur og Hæstarétt og það
getur verið erfitt vegna þess að þó að séu nýir dómarar, þá verja þeir kannski sína stofnanir sjálfrátt eða ósjálfrátt og það veldur manni nokkrum óþægindum, þetta að segja. Ragnar Aðalsteinsson, takk fyrir komuna. Íbúar í Kenía, Afganistan, Danmörku, Ástralíu, Japan og hér á Íslandi voru meðal milljóna jarðarbúa sem kröfðust í dag aðgerða gegn loftslagsvá. Jörðin okkar að deyja og við eigum enga varajörð, sagði mótmælandi í Póllandi. Það hefur umtalsvert vatn runnið til sjávar síðan Greta Thunberg hóf þögul en ákveðin eins manns mótmæli við sænska þinghúsið í fyrra. Í dag komu milljónir saman heimallan til að krefjast aðgerða gegn loftslagsbreytingum og þeirri vá sem þeim fylgir. Climate change kill everybody. So we don't afraid from the war now. We are fretting about the climate change. Because of that, we're getting energy to go against the climate change. Well, I'm supposed to be at school right now, but I had to take a step to miss school today and come out today for the march so that I can let people know about climate change. Damit unsere Zukunft besser wird und damit wir eine schönere Zukunft haben und damit unsere Kinder noch viel Spaß in ihrem Leben haben. Nasza planeta powoli umiera i nie mamy żadnej zapasowej planety i wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy. 若い世代の方がなんかこういう気候変動だったり環境問題ってことはなんか肌で感じてるし Sú sem þetta byrjaði nú í New York þar sem hún tekur þátt í loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna á mánudag. I would never have predicted or believed that this was going to happen someday and so fast in only a few months this is I think I can safely say that this is the biggest global climate strike bigger than the two last ones so we will just see I can't wait to see all the official numbers come in it will be Þetta sagði hinn sænska Greta Thunberg og hún hefur einnig blásið hópi Íslendinga baráttu anda í brjóst því hér fyrir aftan mig verið að krefjast þess að stjórnvöld og fyrirtæki grípi til tafarlausra aðgerða í loftslagsmálum. Þessi viðburður hófst við Hallgrímskirkju klukka 5 og það var gengið sem leiði liggur hingað niður á Austurvöll og þegar mest lét voru 1000 manns hér í dag. Við hittum nokkra þá sem sóttu þeirra viðburð og við skulum heyra hvað þeir höfðu að segja. Ég hérna til að styðja þetta verkfall af því mér finnst bara mjög mikilvægt fyrir framtíð þessari tvö hérna og allir hinir á jörðinni að það sé grípa til aðgerða sem fyrst. Við viljum aðgerðir stjórnvalda strax að grípa í. Viltu hafa gengið og hægt í loftslagsmálum af hálfu stjórnvalda? Það hefur gengið alltaf hægt og það er miklu róttækari breytingar. Samkvæmt vísindunum þá hefur okkur ekki ennþá tekist að stemma stigu við losun á gróðurhúsalofttegundum og ef við gerum það ekki á næstu 30 árum þá stefnir í að hlýnun jarðar verði stjórnlaus í rauninni. Ég vil bara sjá eitthvað gert í loftslagsmálum og sjá einhverjar breytingar bara sem fyrst og bara já, að gera sína stuðning í því. Hvað dregur þig hingað niður á Austurvöll? Ja, það aðgerðaleysi fyrst og fremst, aðgerðaleysi stjórnvalda og fyrirtækja. Það hamfara hlýnun og það þarf að hlusta á vísindamenn og lesa ráðleggingar fyrra. Ég til að krefjast þess að ríkisstjórnin setji neyðarástand, lýsi yfir neyðarástand í loftslagsmálum. Mér finnst bara ógeðslega mikilvægt að mótmæla ástandin í dag af því þetta komið á ógeðslega alvarlegan stað og það svo gott að sýna samstöðu af því þá sést að eru margir sem að brenna fyrir þessu. Bara nákvæmlega það sem hún sagði, gæti ekki verið sammála. Líka bara að þetta framtíðin okkar og við erum að bera mikla ábyrgð á því það sem gerist.
Þetta sagði fólkið á Austurvelli í dag, en Landvernd er einn af þeim sem standa að þessum mótmælum og hjá mér er framkvæmdastjórinn Auður Önnu Magnúsdóttir. Auður, hvernig finnst þér hafa tiltekist í dag? Það hefur tiltekist frábærlega í dag. Mætingin var æðisleg, þrátt fyrir kannski ekkert æðislegt veður. Það eru búin að vera frábæra ræður, mjög góð stemming og allir taka þátt og mjög skýrar kröfur að við viljum aðgera strax. Þeir kallar eftir því að fyrirtæki og stjórnvöld grípi til tafarlausra aðgerða. Hvaða aðgerðir eru það? Við viljum náttúrulega fá aðgerða áætlun sem er raunhæf. Það var mjög gott að fá þá aðgerðaráætlun sem kom í fyrra haust frá ríkisstjórninni en við viljum fá aðgerðaráætlun sem er tímasett, sem er magnbundin þannig að það sé hægt að leggja mat á hvort hún sé raunhæf, það yfir höfuð ekki hægt núna og við viljum fá aðgerðaráætlun sem að tekur á öllum geirum samfélagsins, ekki bara þessum örfáum sem að núverandi aðgerðaráætlun tekur til. Þá erum við að tala til dæmis eins og landbúnað, við erum að tala flug, ferðaþjónustu, við erum að tala stóriðuna. Að þetta sé allt saman með í aðgerðaráætluninni. Það sé alveg ljóst að það eru allir sem þurfa að taka þátt í þessum aðgerðum. Takk fyrir það. Auður, dagskráin að klárast hérna, þannig að við látum þetta gott heita hérna á Austurvelli. Takk fyrir það, Magnús Geir. Icelandair Group hefur gert bráðabirgðasamkomulag við bandaríska flugvélaframleiðandan Boeing bætur fyrir hluta þess tjóns sem félagið hefur orðið fyrir vegna kyrrsetningar Boeing 737 Max-vélanna. Þetta kemur fram í tilkynningu sem Icelandair sendi frá sér nú síðdegis. Fram kom í uppgjöri annars ársfjórðungs hjá Icelandair Group að áætla tap vegna kyrrsetningarinnar hefði verið 140 milljónir bandaríkjadala. Að teknu tilliti til samkomulag sem nú hefur náðst, metur Icelandair Group tjónið á 135 milljónir dollara. Það eru tæpir 17 milljarðar króna. Samgöngur á þar að segja stöðu flugfélagsins fordæmalausa og mikilvægt að fylgjast vel með. Ja, sjálfsögðu held ég að í öllum tilvikum þegar að fyrirtæki eru jafn stór og mikilvæg fyrir einhverja einstaka atvinnugrein þá sé það auðvitað mikilvægt en ég ítreka að fyrirtækið í okkar greiningum í fyrra var bæði vel fjármagnað og þar aðgerðir sem að fyrirtæki hefur verið að grípa til í auðvitað í fordæmalausri stöðu að þær virðast nú svona allan einhvern hátt skila árangri og við vonum að það besta. Einar Jökull Einarsson, Alvar Óskarsson og þriðji maður sem ákærður fyrir umfangsmikla amfetamínframleiðslu í sumarbústaði í Borgarfirði tóku ekki afstöðu til ákæra þegar málið var tekið fyrir í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Verjendur þremenninganna kröfðust þess að fá dagbókarfærslur og upptökur af hlerunum lögreglu. Saksóknari hafnaði beiðni þeirra og mun dómari úrskurða aðgang að gögnunum. Mennirnir eru líka ákærðir fyrir kannabisframleiðslu í Þykkvabæ. Samverkamenn þeirra í þeim þætti málsins, tveir karlar og ein kona, játuðu sök fyrir dómi og fer saksóknari fram á 12 mánaða fangelsi yfir þeim. Aðalmeðferð í málinu fer fram í október. Samkomulag milli ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu uppbyggingu samgöngumannvirkja og borgarlínu liggur fyrir og verður undirritað á fimmtudaginn í næstu viku. Þar opnað fyrir möguleikan á að leggja sundabraut. Til stóð að skrifa undir samkomulagið fyrir 10 dögum en þegar Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra, kynnti málið fyrir þingmönnum stjórnarflokkanna voru gerað athugasemdir og undirritun var frestað. Bæjarstjórar sveitarfélaganna fengu síðan í fyrrakvöld drög að nýju samkomulagi sem að óbreyttu verður undirritað á fimmtudaginn í næstu viku. Tillögurnar fela meðal annars í sér framkvæmdir upp á 120 milljarða króna fram til ársins 2033, þar með talið við borgarlínu og að tekin verði upp veggjöld. Í kvöldfréttum okkar í gær var greint frá því að í hinum nýju drögum hafi verið bætt við málsgrein sem opni á lagningu sundabrautar. Þetta staðfestir samgönguráðherra á Facebook síðu sinni í dag og lýsir hann þeirri skoðun sinni að lágbrú yfir Kleppsvík sé fýsilegri kostur en jarðgöng í Gufunes. Næstu skref felist í viðræðum við Faxaflóahafnir og skipulags yfirvöld Reykjavík. Sigurður Ingi fullyrðir að samkomulagið sé í höfn. Það er samstarf þriggja ráðherra, forsætisráðherra fjármála og samgönguráðherra með sex sveitarfélögum. Og stýrihóp sita varaformaður og formaður SSA og borgarstjóri og við höfum komið okkur saman þetta heldar samkomulag og munum undirrita og kynna í næstu viku. Þeir bæjarstjórar sem fréttastofa ræddi við í dag sögðu allir að í nýju drögunum fylist ekki stórvægilega breytingar. Breytingarnar snúist fyrst og fremst orðalag og þessari stundu bendi ekki til annars en að samkomulagið verði undirrita á fimmtudaginn. Vegasamgöngur hafa raskast vegna vatnavaxta á Vesturlandi í dag. Enn appelsínugul viðvörun veðurstofunar í gildi á norðanverðu Snæfellsnesi, Breiðafirði og sunnanverðum Vestfjörðum. Þar hefur rignt mikið undanfarinn sólarhring.
Úrhelli hefur verið víða á Vesturlandi. Glanni í Norðurá er ekki líkur sjálfum sér í dag, svo mikill er hann orðinn. Norðurá á líklega metið í vatnavöxtum síðustu tvo sólarhringa. Vatnshæðin var 230 cm í fyrradag, en seinnipartinn í gær var hann kominn í 500 cm. Lítið eitt sjatnaði í ánni í nótt en síðdegis í dag náði hann aftur 500 cm. Rennslið sexfalt meira en það var á miðvikudag. Þessa miklu ofankomu hefur veðurstofan mælt. Þannig úrkoman 125 mm í Fíflholtum og Mýrum frá því á miðvikudag, 134 mm í Helliskarði, 128 í Grundarfirði, en mest ringdi á Ölkelduhálsi, 165 mm. Til samanburða má nefna að þetta 30 sinnum meiri úrkomin á Egilsstöðum. Vatnavextirnir hafa valdið ökumönnum vandræðum. Til að mynda hefur grafið úr vegköntum í Hvalfirði og víða lónar vatn upp að vegi eða yfir veg. Bæði Jökulshálsvegur og Langavatnsvegur eru lokaðir vegna skemmda af völdum vatnavaxta. Þá hafa skriður fallið á veginum Skarðströnd og Vatnsdal en búið er að hreinsan. Grunur eru að lungnasjúkdómur sem nýlega greindist hjá unglingi hér á landi tengist notkun á rafrettum. Frá þessu greint á vef landlæknis, þar kemur meðal annars fram að unglingurinn sé á batavegi, en einkennum sjúkdómsins svipi til þess sem lýst hefur verið í Bandaríkjunum. Rúmlega 500 manns hafa veikst eftir notkun á rafrettum og tengdum vörum í Bandaríkjunum. Flest er enn á huldu faraldurinn, vitað er að stór hluti þeirra sem veikst hafi notað rafrettuvökva sem innihélt efni unnin úr kannabis. Svo virðist sem veikindin séu þó ekki bundin við það að því segir á vef landlæknis. Íbúar á Vatnsnesi hafa lengi barist fyrir bættum vegasamgöngum en umferðum nesið hefur aukist mikið undanfarin ár. Heimamenn hafa biðlað til ferðamanna að vekja athygli á ástandi vegarins á samfélagsmiðlum. Íbúar á Vatnsnesi komu saman við illúastæði vestamegin á nesinu í vikunni og reistu þar skilti með skilaboðum til ferðamanna. Að illúastöðum koma 600 ferðamenn á dag yfir sumatíman til að virða fyrir sér seli. Fleiri skilti verða sett upp á fjölförnum ferðamannastöðum á Vatnsnesi. Við erum að hvetja ferðamenn til þess að taka þátt í baráttunni með okkur með því að taka mynd af náttúruperlum sem er að finna hér svæðið. Merkja þær með myllumerkin okkar, vegur 711, og benda á ástand vegarins. Heimamenn hafa lengi barist fyrir því að vegurinn verði lagaður. Hann ekki á samgöngu áætlun stjórnvalda. Ekki svo við vitum. Við þetta bindum ofboðslega mikla vonir við það núna þegar samgöngu áætlun verður endurskoðuð að nafn okkar komi þar fram og það alveg illskiljanlegt finnst okkur íbúum að þær leiðir sem skólabíll þarf að fara skulu ekki vera í forgangi. Bílstjóri sem hefur ekið börnum til skóla frá 1972 segir veginn skelfilegan. Vegagerðin var að hefla núna eftir helgina, hann var orðin alveg rosalegur kaflar í honum. En hann aldrei að fara aftur af því að er svona mikla bleitur. Þurft veður í sumar hafi gert ástandið þolanlegt en nú sé tíðin önnur. En eins og staðan núna þá er hann bara mjög slæm. Það búið að rigna hér í marga daga og kom rigningakafli líka í ágúst. Vegagerðin reynir eins og hún getur að bregðast fljótt við. En hann bara mjög fljótur að fara í mjög slæmt ástand. Þetta rosalega dála á undirvagnir, þetta náttúrulega alla vegur. Samband Evrópskra sjónvarpsstöða, EBU, hefur ákveðið að sekta RÚV fyrir framgöngu hatara í lok söngvakeppnar í Ísrael í vor. Hljómsveitin dró upp borða í fánalitum Palestínu þegar sjónvarpsmyndavélum var beint að henni á meðan stigagjöf fór fram. Samkvæmt heimildum fréttastofu nemur sektinum 5.000 evrum eða tæpum 700.000 íslenskum krónum. Í yfirlýsingu frá RÚV segir að niðurstaða EBU hafi ekki frekari eftirmál. Ísland taki þátt í söngvakeppninni á næsta ári sem haldin verður í Rotterdam í Hollandi. Í dag eru liðin 40 ár frá því að 34 víetnamskir flóttamenn komu hingað til landsins til að hefja nýtt líf. Ég fullur af þakklæti til íslensku þjóðarinnar, sagði eitt þegar hann myndist komunar sem gjörbreytti lífi hans. Þetta var hópur víetnamskra flóttamanna sem íslenska ríkisstjórnin samþykkti árið 1979 að taka á móti í samvinnu við Sameinuðu þjóðirnar. Á þessum tíma var vandi flóttafólks frá Suðaustur Asíu mikill. Rauði kross Íslands sá undirbúning við komu fólksins og alla aðstoð fyrsta árið. Vegna fólksfæðarinnar hér á landi þykir 34 manna hópur flóttamanna stór.
En hópurinn sem hingað kom er aðeins örlítið brota þeim mörg hundruð þúsund flóttamönnum sem flúið hafa frá Víetnam á undanförnum árum vegna ástandsins þar. Fólki sem hingað kom fekk íbúðir, vinnu og vist í skólum og lærði íslensku. Ég man ekki alveg sko, en það var gaman að koma hingað til landsins og það bara nýtt sko, en já, það var þannig, það var svo gaman að koma hingað. Halldór var 25 ára þegar hann kom, en hann kom úr flóttamannabúðum í Malasíu, hvar hann hafði dvalið í 4 mánuði. Hann lærði íslensku og vann í fiski, en hóf svo nám í vélvirkjun í iðnskólanum og útskrifaðist þaðan. Hann hefur unnið sem vélvirki síðan en einnig starfað sem túlkur. Við varum því að fórtum að það eru andstæði í heiminum, sko, ekki bara hér á landi, en það flesta íslingar er að, finnst mér að þeir eru góðir, en ef þetta alltaf tíðum sem eitt svona sem er ömulegur, sko, ömulegur, en það er tíðin, en við segjum það, það er svolítið leinlega að tala um sem að forma. ég vil að þakka íslendingum fyrir að hafa okkur að búa í Hýrlandi. Ég verð að þakka íslendingum að Íslandi að gera það, sko, fyrir okkur. Þá veðri. Það dregur úrkomi vestanlands í kvöld og nótt. Áfram að búast við dálítilli rigningu á Vesturlandi fram eftir morgni en síðan styttir upp. Bjart með köflum, norðaustan til en annars yfirleitt skýjað og þurrt. Hiti verður bilinu 8 til 18 stig, hlýjast austan til. En þar Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en þar Haukur Harðarson sem sér þær í kvöld. Tímabilið fer vel af stað hjá Heimi Hallgrímssyni, Aroni Einari Gunnarssyni og félögum í liði Al Arabi í úrvalsdeild karla í fótbolta í Katar. Valdís Þóra Jónsdóttir flaug í gegnum niðurskurð á opna franska meistaramótinu í golfi eftir frábæran hring í Bordeaux í dag. Og formaður rafíþróttasamtaka Íslands vonast til að stutt sig að fyrsti Íslendingunum fari á rafíþróttastyrk í háskólanám til Bandaríkjanna. Áður kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Ríkið hefur hafnað öllum bótakröfum Guðjóns Skarphéðinssonar, eins þeirra sem sýknaðir voru í Guðmundar- og Geirfinnsmálum. Lögmaður hans hefur áhyggjur á pólitískum afskiptum af dómsvaldi. Milljónir manna kröfðust aðgerða gegn loftslagsvá allan heim í dag. Greta Thunberg segist aldrei hafa getað ímynda sér viðlíka stuðning við kröfur sínar aðgerðir í loftslagsmálum. Ár á Vesturlandi eru orðnar miklar að vöxtum eftir úrhelli. Rennsli í Norðurá var sexfalt meira síðdegis en á miðvikudag. Fossinn Glanni er ekki líkur sjálfum sér, svo stór er hann orðinn. Samkomulag uppbyggingu samgöngumannvirkja á höfuðborgarsvæðinu er í höfn og verður undirritað á fimmtudaginn. Með því er opnað fyrir að Sundabraut verði lögð. Og 40 ár er í dag liðin frá komu 34 af vietnamskra flóttamanna til landsins. Mér er efst í huga þakklæti, sagði eitt þegar hann leit öxl í dag. Þessum fréttatíma er lokið og næstu fréttir er í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ru.is. En við segjum þetta gott að sinni og vonum að þið hafið það sem allra best helgina. Við sæl.